Hello, hello. Avelin kahin lim kit uve. Everlasting Gospel YouTube channel hin ve ho jouse. Tuni hin Pathen thu a ana kihoulim kit u hitin. Avelin Evangelist Pu Pakai Lhachapu kahin lim kit in. Amen. Hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen ithangvah uve. Tuni a isei ding u thupi hi Pakai Christa leng ho lenga hung ding chungchang thu, second coming chungchang thu isei ding u ahi. Hiche hi tahsan chate dinga ikinepna pen u, itup pen u, ingah u, kinepna inei ho jouse guilhunna le bulhitna ding Pakai Christa hung kilena chu ahi. Tunia isei ding u hi Pakai Christa hung kitna a hetthem louna ho, thudoh khat le ni ho jong, nana boina ho jong suhlhem a um ding ahi. Aban tengle Pathen thu a kona Bible in Christa hung kitna hi itobanga hung ding ham ti ho hi ina seikhom ding u ahi. Ipatna theina ding uvin Bible a kona thusim khat ana sei u hite. Hijeh chun lunglut tah le thanom tah in achaichan gei ana ngaiya ve dingin kahin temcheh uve. Masanglai Israel te khanglai in leng Ahazia in leng avaipoh a, ama athi nungin Ahazia hingnu anu Athaliah, lengnu Athaliah kiti nu chun Judah gam a chun leng vai apoh tan. Ama gitlouna le phatlouna hi anu Athaliah nu Jezebel sangin akhoh jo in, aphamo jo in tin akisei in ahi. Amanu hiche Athaliah chun achapa thi nunga lengvai apoh sunga chun atute ti chu lengpa Ahazia chate jouse chu, leng chapate jouse chu athat soh kei in. Ahazia chapate lah a naosen Joash chu Ahazia naonu in, Jehosheba in ana huhdoh in, ama in thimcha in guhthim in ana seldoh in, hiche naosen chapang Joash chu Pathen houbuh sunga Jehoiada thempu chungnungpa koma chun ana koi in, Jehoiada in jong, thempupa jong chun Joash chu lungset tah in achapa bangin kum 6 jenpi akhoukha in, ana vah in, hiche chun houbuh sunga chun ana selguh uvin ahi. Hiti chun kum 6 jou aphat cha in Jehoiada thempu chungnungpa in jong tohgon ho guhthim chan agongin army captain ho apuijin, hiti chun aphat cha chun tahsan thei ho jouse akhomkhom tan, Friday ni, Sabbath ni hung lhun ni jan in phat hin, thempu chungnungpa Jehoiada jong chun Joash leng hidinga tundoh ding chun agongdoh tan, agongtup tan, mipite ho ahung kikhom uvin, lengpa damsot hen tin kidang asa uvin ahi. Ajeh chu leng chapate jouse, lengnu, migilounu chun athah gam hitam atia, agel lai uva, Joash chapangcha leng dinga ahin tundoh uva chun mipite ho akipah uvin, athanom uvin, lengpa hingsot hen, lengpa damsot hen tin asam uvin le, Athaliah leng gilounu jong chun mite ho kipa thanopna temple lama chu mi aogin ajah phat chun ama jong alhaijal in ipi um hitam tin agaven ahile, aleng vaipohna, lengnu ahia avaipohna akichai den ding chu agamudoh tan ahi. Ajeh chu Joash, Ahazia chapate lah a khat ana hing nalai chu lenga atundoh u agamudoh tan ahi. Hichea chun Athaliah jong chu athat tauvin, Joash leng chapapa chu lengin atungdoh tauve. Hiti thusim hi ipi jeh a kahin sei ham tia ahile, tu imaban uva jong hung lhung ding, vana, van muna, temple a kona hungdoh ding David chapa khat mama hungdoh a, leng ho leng hidinga, leng hung chang dinga hungdoh ding ahi tin Bible in eiseipeh uvin, hiche chungchang thu hi ina vet diu ahi. Hiche thusim ngaitah hi Second King bung 11 langa chu imu diu ahi. Ahile, leng chapa vana, temple a kona hungdoh ding chu koi ahidem? Thuphon bung 14 chang 14 na a chun hitin asei e. Chuin kavet le, veuvin, meibang khat chule achunga chu mihem chapa lheh lheh, alua sana lallukhuh kikhoh a, akhutna koite hemtah khat kichoi a, atou kamun ahi, atin ahi. Hichea kisei, hiche alua sana lallukhuh kikhoh a, mihem chapa chu koi ham, ati ahile, koima dang ahipon, Pakai Christa ahi. Ahile tuni hin, Jesu Christa ahung kitna ding chungchanga hi Evangelist pu hi thudoh themkhat ina nei diu ahin, amasapen a Evangelist pu kadoh nom chu ahile, mi tamtah in Pakai Christa hi dan nia hung ding ahi ti loi aumin, ahinla tua kahin doh nom chu na, Pakai Christa hi guhthima hung ding ham, ahilouva le lhangphonga hung ding ham ti pa hi Bible in ipi ti asei em, nahin seipeh diuvin kahin teme. Kipa umin thusim ngaitah le, Pakai Jesu Christa leng ho leng, Pakai ho Pakai, tia loupi tah a, hiche vanlai giljol a, ahung kumsuh a, koite kichoi a khutna, thupi tah a hung ni chu, Thuphon gaothu in vetsahna ahin sut ahin na. Ahile tua chu mi tamtah hin, atahsanna chu ipi ham ti tengle, Pakai Jesu Christa hi ahung tengle, akeh khat atamjo in kihelou ding ahi na. Akhat loi chun kihe ding ahi tin mi aboi lheh jeng tan. Chulai mu thei khat chu ipi ham ti tengle, akichehsel dinga chu, akhatvei hungna, naosen a hungna vang chu iti hung ham ti tengle, thipchetna, koima hetlouva, guhthim tah hung ahin na. Aniveina hungna ding pa vang hi, kitepna lui hin, kitepna thah hin, mun tina hi, ahung ding dan pa hi, khat seh seh asei poi na. Ahung kit ding. Tamtah hi, asei in, hiche ho lah lah a, Bible in asei pen chu ipi ham ti tengle, anivei hung tengle, thipbeh a hung lou dingin, ging tah a na, chop lem lum a, lhangphong tah a hung ding ahi, ati. Sei bang chun tuchung Bible study neina hin, amasa penpen a kingapna diu chu Bible bou ahi. Bible bou a ipansah uva, tua jong hi Bible in ipi ti asut nam, asei em ti pa chu ihin vet joh diu ahi e. Ahile tun, Pakai Christa hung tengle, thupi tah ging lenglung a hung ding ahi, tina pa chu, First Thessalonica thot khatna, bung 4 chang 16 a hitin asei ahi. Ajeh chu Pakai chu amatah o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithua, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chule Bible in kichehsel in, khatna chu ipi ham ti tengle, amatah o toh, atin, amatah o toh. Anina chu vantil pipui ogin toh. Vantil pipui ogin toh atin ipi tin ham tile, vantil dang khat ogin chu agamanchah ding tina ahipoi. Vantil ho chunga, vantil ho lamkai ahina, o aman pa chu, aman ding tina ahi. Aban tengle, Pathen sumkon gin toh, akiti kit nalai in. Pathen sumkon jong nasatah a vantil hon ahin muna hung ging ding ahin. Vana kona hung kumlha ding ahi, atin. Tulai hon secret rapture tia hil uva guhthim ti ho tabang akibang momo pon. Jeremiah bung 25 chang 30 a ivet tale hitin asei in ahi. Chunga konin Pakai hung kum intin, Pakai Christa aniveina thupi tah a hung ding pa hi, aseina ahin. Pakai hung kum intin, chunga konin, na vana kona hung kumlha ding ahi, ati. Thessalonica jong chun aseiyin, vana kona hung kum ding atin. Ahile, achenna mun thenga konin a-o hin sodoh intin, atin. Achenna in theng chu hoilai ham tile, van Jerusalem khopi sunga, Pathen houin sunga kona chu. Thanei tah a mun theng chunga kituma, lengpi ga chil banga, leiset chunga cheng jouse douna a ao ding ahi, ao ding ahi, ati na. Leiset chunga cheng jouse, migilou jouse chunga chu adou dinga, na, Pakai Christa chu hung kumlha ding ahi, atin Bible kicheh tah in eiseipeh u ahi. Abana khat gasim beu tin, Sam labu bung 50 chang 3 a jong chu hitin asei. I Pathen u chu hung intin thipbeh in um ponte, atin. Hung intin thipbeh in um ponte, atin. Hiche hin akhatvei hungna aseina ahipon, anivei hungna hung sei, anivei hungna asei hin. Anivei hungna chu naosen a thipbeh a hung hin. Amasang lam chu meijin halvam intin, chule akimvel chu hui le go kitho ding ahi. Na, thupi tah a hung ding ahi tin. Bible chang sim ding tamtah inei uvin hijongle, hiche ho thum chu gasim masat u hintin. Hiche lai hin asei chu ipi ham iti tengle, selguh ahilouleh ipi ham, olcha hilou ding. Thupi tah, nasatah, ging lenglung a, Pakai Christa anivei tengle hung kumsuh ding ahi ti chu Bible in kicheh tah in eiseipeh u ahi. Ale, kipa um behseh jing e. Ahile, Evangelist pu, ga kihoulim dinga kahin deisah chu. Tulai a hi mi tamtah in secret rapture hi na. Secret rapture theory pa hi Christendom a hi atamjon kihil ahin na. Kei mudoh le kei hetdoh le hiche ho hi kihilna thah ahin. Masang laiya ana kihil lou theology ahin. Hiche ho hi vetna, abul abal i vetna le hin, it's just made up. Novel a kon made popular na. Hung minthang a. Aban teng le, script rapture theory hi kavet teng ahile, biblical base hi masanga patna kana hol a kamu lou ahi na. Bible them tahtah ho jong idoh teng ahile, adonbut theilou khat ahin, kei hetdoh le tuchan geiya kakholdoh dungjuiya na. Amahon a base jiu Bible khat chu ipi ham tile First Thessalonica bung 4 chang 16, 17 hi ahin. Tua nahin simdoh tan. Nahin simdoh chu ivetna hile, secret momo umpon. Pung gingin agingin, lhangphong in, nasatah in aginge tin. Aban teng le, henge, guhthima ahungna chu akiminphahna themkhat me, chu chu ivetna hile, first coming a guilhung gam tan na. Christa guhthima hung chu gahelou maithei jongle, guhthim tobang a ahungna na. Naosen a ahungna pa khu atamjon kahe in, kamu in. Ahinla, Pakai Christa ahung kitna akiti tenga Bible, New Testament ihi vetna hile, it's all about second coming. Second coming hi ahi jengin. Akikah a houbung kilah touna ding ti ho hi, ivetna hile Bible, biblical teaching ahipon, tin kamu in. Nang lunggel chang khat chang ni nasei nom ma le hin sei o. Tua rapture iti teng ahile hin, aban class hong in discuss diu hin na, special time hoitah in discuss diu ti jongle. Abaipen a sei ding a chu, masang lai Christian hon ahil lou ahi. First century, second century, third century ti hon ahil mong mong lou ahi, hung kihilna ipi ham ti teng ahile, 19th century na, 20th century kiti lai vel ahi. Tua nasei banga chu ipi ham film ho, ima ho, Secret Rapture, Left Behind kiti ho, hung kipan hin. Ibola hung kipan ham ti teng le chu hi, history vet teng ahile khun Roman Catholic ten Antichrist kitia, Protestant ten ana hil pau chu. Christa dopa hi koi ham ti teng ahile Roman Catholic kivaihomna, kivaipohna, a system khu ahi, Pope lamkaina hi, tia ana hil u chu. Hiche chu lahmang na teitei, theimang na teitei dinga chu script rapture e, PPA ti ho hi nasatah in bol leu hung minthang kha ahi bouvin na. Hiche chu Bible sung hilou, Bible polang peh ahi bouve ti chu. Chutile, share nom hi. Chutile Bible a umlou kihilna hi ahom keu tabang hi na. Ahom keu. Kipa me, hiche hi mi tamtah in jong adoh be nom ding katahsan in na. Koi tabang question dong nom, hetchet nom neina um a le, hiche phone number kipe a hin, nahin call thei u hin, question nahin doh thei u hin, answer hung kipe ding ahi. Chujongle comment a nahin bol thei u ahi, question ho chu. Tuhin abana question khat hin dong be kit ing kating na. Pakai Jesu Christa ahung teng ahile, leiset chunga hi ipi ti thil soh ding ham ti pa hi Bible a kona imu thei u ipi um am nahin seipeh kit uvo. Bible a ivet teng ahile hin thil tamtah aum nan na. Hijongle chulai a Pakai Christa nivei a ahung teng ahile ling kihot ding ahi ti pa hi neokhat ka explain nom in. Hiche chu Thuphon bung 16 chang 18 a khun hitin kisun. Hichun kol aphen, o aging in na, ijou a sei tan. Kol phe ding ahi tin. O jong ging ding ahi ti tan na. Van aging in ahitai. Chule vannoi leiset chunga mihem um til a patna chutobang ling kihot khalou hel. Hitobang tah chun ling akihot tan ahi. Leiset chunga, leiset kisem til a patna, Noah khang lai in chu ling nasatah kihot ahin na. Ling ho chu kihotna, ipi ham leiset umdan jong hi nasatah khel leu ahin. Ahivanga hiche sanga chu khoh jo nalai ding ahi ti chu. Bible a hi vet teng ahile, Pathen kilahna jouse a hi, kol aphe in, huipi gupi akinung in tia, khat chu ipi ham ti teng ahile ling kihot nei kiti kimu teitei, thupi tah kilah phat ahin. Example a eiho het theina dinga chu ipi ham ti le Sinai mol a hung a chu ling kihot chu na. Pathen thupeh 10 kipeh a chu ling nasatah kihot ahin. Kitepna thah jong in vet teng ahile hin, Pakai Christa athi nia chu nasatah ling kihot chu na. Ling kihotna lhan ho chu hot kei atin. Ahile, ahung tho kit nia chu vet teng ahile, ling akihot nei ti kit chu. Ling kihot kit nei atin. Athi nia ling kihot, atho nia ling kihot hin. Ahivanga hiche ho sang sanga chu ama ahung kumsuh ni teng lou hin. Nasatah leiset kisem til a patsa, hiti tobang a hi ling kihot khalou chu kihot ding ahi ti Bible in kicheh tah in eiseipeh ahi. Kipah lheh jeng e, hiche ling kihotna, hiche Bible chang nahin sim a chun kangai ahile. Ling kihot chu, ling kihotna nasapen masanga um khalou ti chu na. Mabana um kit talou. Chuti ahile, Noah khang laiya ling kihot, twisang le chun, leiset hi a shape pum khel in akhel e. Ahile chu sanga nasa jo, hatah a nasa ding chu i ngaito ahile, Pakai hung na ding, Pakai loupina hung ding chu, hung ding jeh a chu hin tin na. Ahile, hiche pi chun ling kihot nasa chun leiset hi alim le gong khel tan te ti hi tahsan ahi na. Abana sim phat le khun mithi hon chu lhan hon chu ling an ho keh thina lai chu. Jeremiah bung 4 chu ka gel dan. Jeremiah bung 4, second coming chungchang Pakai Christa hung kit na ding Jeremiah in themgao pa in gao ana mu a chu. Jesu Christa hung nga chun ling kihot nin ahile, chujouva chun leiset hi alim le agong bei in aum tai ti khat ka ga geldoh in na. Chu ka, aban hin question khat hin dong pei peng ka ting. Jesu Christa hung teng le hin koi ho hin amu ding u ham ti pa hi Bible a kona i mu thei ho nei hin seipeh diuvin kan tem kit e. Amasapen a point chu ipi ham ti teng le, thupi tah hung di ti tauvin na. Anina point chu ipi ham ti teng le, ling kihot di ti tauvin. Tua athumna hung di dan na. Pakai Christa hung phat le, koi in amu ding ham ti teng le, mi tamtah sei bang chun, koiman amu lou ding, i ti jeng uvin na. Ahinla, Bible hi, so, i doh jiu ngai hin. Sam lekhabu asei banga chun, thu hi ka kenga ding thangmei ahin, ka lampi a ding vaina pange ti banga chu. Bible hi i kikosah tenga, i che dinga, i man tenga le hin, i thu kihilna ho tena i man a, i che tenga le hin, va eipeh na. Hijeh chun, Matthew bung 24 chang 30 a hin. Chutah le vanlaijol a mihem chapa melchihna hung kilang ding. Chuteng tah le vannoi leiset phung tin in a-op achup ding u ahi. Ibola a-op achup ding ham sopite? Ibola Pakai Christa chu amelchihna chu hung kilang ding ham na? Chule vanlaijol a mihem chapa thunei tah le loupi chungnung tah a meilom lah a hung amu ding u ahi. Meilom lah a hung amu ding u ahi. Tulai secret rapture chu ipi asei em tile, ging leng long ding kimu lou ding ahi ti chu. Agin jong chu aja ding umlou a sei kit u na. Asei a kisei boi in ahivanga Bible kicheh tah a mit jouse lai hi amu diu ahi ti chu. Thunei tah a, loupi tah a hung amu diu in, mipha ho chun a-op achup lou diu, kipah diu ahin. Ahivanga migilou ho chun a-op achup diu ahi. Ajeh chu amit chang tah a amu diu tina ahi. Thuphon bung 1 chang 7 na chu vet teng le, veuvin ama meiho toh kilhon in ahung e. Chule mit jousen, sopite mit jousen ati. Mit khat le ni bou ati poi na. Ahilou le ipi ham, Pakistan ten amu lou ding, Indian ten amu lou ding kiti poi. Mit jousen ti pa chu leiset pumpi a mit jousen amu ding. Asun ho tah jong chun amu ding u ahi. Chule leiset namtin le phungtin a-op achup chup ding u ahi. Chuti chu ahi. Amen. Akicheh sel jeng in Bible isim teng le hin, ima sei be ding aum tahih na. Ajeh chu ahung na loupi tah chu amu ding u, a-op achup ding u ahi, tile amaho chu vangam kai lou ding, akihet diu tina ahi chu. Migilou ho chun na. Sopite ho, Bible hin asei pa hi, ahinge, adih e ti jeng ding ahilou le, thil dang dang a iga kisah boi kit diu ham? Chuti ahile, anjo a secret rapture ti theory jong chu ahung boi kit tai na. Ajeh chu guhthim a mi, achom beh a kilah touna, ahilou le chom beh a kikhol khom a kilah touna ho chu ahung boi pei pei kit tan na, na Bible chang hin simdoh chun. Tuhin, aban a ina che kit te hin. Jesu Christa hung teng le koi koi toh hung khom ding ham ti pa hi, nei hin seipeh uvo. Pakai Christa ahung teng le koi toh hung khom ding ham ti hetthem na dinga chu Bible pumpi khu in vet teng le, Pathen in thil abol ding teng le, thil thupi abol ding teng le, achanga hung lou hi, atamjo hi na. Akilhonpi khat um jing, akilhonpi ho chu koi ham tile vantil ho ahiuvin. Tekah banga, Sodom le Gomorrah suhset dinga chu, Pakai Christa hi, ama tah hi vantil dang ni toh hung u chu na, mi thum hung u ahin. Naosen a hung pen nau chu vet teng le, na, lou jao a kelngoi ching hon, aum lai tah chu vantil hon la asah u chu na, thupi tah vahchoi la asah u ahin. Athi nia jong vantil ho hung a, ahung thodoh ahi na. Atho nia vantil ho hung a, atho nia loupi tah ahung lem u chu, ahung lem u ahin. Ahile sopite ho, akhuti le ahung kit nia jong vantil ho hung lou ding ham? At least, eiho gel dan a chu themkhat ven pui lou ding ham na. Ahile Bible sim ute, ijat mo mon pui ding ham tin na. Mihem chapa, Matthew bung 25 chang 31 in asei, mihem chapa vantil thengte jouse toh aloupina a ahung teng tah le, ama loupina laltouna tou ding ahi. Mihem chapa, avantil te, thengte jouse toh ati sopite ho. Vantil ijat ham, hop thum a, hop khat ham, ati poi na. Vantil jouse atin, oh, khutia le vantil hi at least atamjo vang chu na. Jouse ati le chu abon hi jeng lou ding ham katin na, Bible sei lah ding ma la chun. Abon cha kei va hung ding ahin. Khuti le ngaito leu hen, vantil khat le ni ahung a, Matthew bung 18 28 chang 2 chang 4 a vet teng le khun, hitia lhanngah ho bon athi abah jing leu na, athi mil thei jing leu. Vantil jouse hung a le chun koi ham na. Michonpha nahi lou le, michonse nahi a le, natija ding, nakithin ding ti nahi jeng chu, vantil jouse hung a le chun. Khat mai mai vantil, khat mai mai tha so a le, hiba ahi khat na le sopi teho. Ahile laiya hin khat ga sim be kit u tin, Luke bung 9 chang 26 ma jong chun hitin asei in. Ijeh inem itile, koi hijongle, keima le kathu jachat chan chu, Mihem Chapa, ama loupina le, Pa loupina, chule vantil theng ho loupina a hung teng le, heti kit in na. Pa loupina, second coming ahin. Pa loupina, Chapa ama atin na, ama tu, ama loupina atin. Avantil te toh atin nalai in sopi teho. Mi tamtah in thase um dan chu, Pa umlou bang in sei jing in na. Ahivang la hin Pa jong um in, Chapa jong um in, aloupina toh, vantil te toh hung ding ahi tin nalai in sopi teho. Chulai jong hin vet teng le, ijeh inem itile, kolphe nisolam a hung phetdoh le, nilhum lam gei in asalvah in Mihem Chapa hung kit jong chu chutobang ding ahi, tin. Vantil chu jat toh hung a na. Thupi tah hung a le chun avah chu Pathen lou, Pakai Christa aloupina toh avah tah hung a le chun leiset hin sunlai sanga vah soh jeng ding tina ahin. Chuchu sopi teho, iti namu da ding ham? Iti naja da ding ham? Vantil hi jat jat on, phengkul an mut val a chun. Sopi teho, second coming hi kija lou ding ti hi, kihilkhelna lentah ahi tia vel a vel in kahin sei nom e. Kipa um behseh jing, ahoi lheh jing in nahin donbut dan le nahin explain dan chu. Tua Luke bung 9 nahin simdoh chu loupi kasa mama in. Pakai Christa loupina seh seh chu nasa khop mai ding ahin, ajeh chu leng hina le a Pathen hina divinity chu ahin kivon ding ahitan na. Chuban le Pa Pathen loupina toh hung ding ahi kit nalai jin. Chutia ahile keima lunggel in jong kavetna ahile, Lhagao Theng jong leiset a hi um ahi in na. Mi konkhat in, Pa le Lhagao Theng ho hi just incarnation of God. Pathen hung kikhelna dan in asei uvin na. Amavang, hiche ni teng le chun, hiche loupina nikho hung lhun teng le vang chun, Pa loupina hung teng le Pa jong kimu intin, Lhagao Theng jong kimu ta ding in katahsan in na. Aloupina lhingset a hung ding chu ngaito ahile, o, iti sei dam, aloupina chun mi jouse atha ding na. Michonpha ho vang chu hing ding ahi ti hi imudoh thei uvin, aloupi lheh jing in kipa thu kahin sei e. Vantil, Bible in kichehsel in vantil jouse hung ding ahi ati tan. Ahile chulai a hin, Matthew bung 24 chang 31 ivet kit teng tah le hin, vantil ho natoh ding chu ahung uva chu ipi bol a Pakai Christa hung tha ham ti teng le aloupina, Pakai Christa choihatna hung chu ahi nai e na. Hijongle natoh khat nei a hung u ahi ti chu. Neokhat kaga explain nom in chulai. Chule aman avantil te sumkon gin nasatah toh asoldoh ding. Chule amahon vanmong khat na patna vanmong khat geiya kolkimvel li a kona alhan chomte alonkhom ding u ahi. Matthew 24:31 a hin kimu e. Vantil te natoh chu ipi ham ti teng le, Pakai Christa hung kumsuh phat, ijo phat in seichen diu ahin na. Ama chu leiset hung chot lou ding ahin, ani vei hung nai, van laigil jol a ama hung um den ding ahin. Hiche phat le chun ipi ti ding ham ti teng le, avantil ho hi hung kumlha diu tina chu leiset na hi. Hung kumsuh diuvin lhenchomte leiset kolkimvel li a tina, north, south, sahlang, lhanglam, solam, lhumlam a vantil te jouse leiset pumpi a hung ding uvin, amaho hin hiche laiya vangam kai ding ho chu alon, akoi, an puikhom diu ati na. Alonkhom diu atin. Sopite ho, tekah banga tua hi, i sopi khat chu America um tai tiu tina. America um vangam kai ding toh, India um, Manipur, Churachandpur a um tiu te. Chulaiya ho hi vantil hon eipuikhom diu ahi. Vanlaigil jol a Christa eina ngal vantil hon eipuikhom diu ahin. Hijong ho natoh dinga Pathen in anganse ahi na. Chulai vantil, chulai hin khat kaga seibe nom khat chu ipi ham ti teng le, hiche vantil te, vantil ho hin tua hi eiho natoh jouse a record ahi tin, mun te, Bible mun tamtah a kisun in. Hiche lai Matthew bung 18 chang 10 a hin imu thei khat, imu sa khat ipi ham ti teng le, vantil ho hin, tunia hi nang le kei hi tahsan chate jouse hi, vantil khat khat in eiumpi ahi ti kaseidoh nom in na. Hichu hitin asei in, kihong phauvin hiche nia aneocha lah a khatcha jong nahsah mo hih un, ijeh inem itile kaseipeh nahiuve. Avantil teuvin, ati chu. Hiche chapang neocha cha ho hi avantil teuvin, ati chu na. Chapang neocha cha ho hin vantil anei uve tin hichu. Avantil teuvin vana um kapa mai chu ave jing un ahi ti chu. Vantil tua nang le kei eiumpi vantil ho hin, vana i Pau mai chu, vana Pa Pathen mai chu avet jing u ahi ti chu. Ibola, boina khat inei teng a Satan pan suhmang ding eigot teng le, i vantil ho chun Pa koma chu, Pa ama hin kithopina ngaichai, na, kithopin tia thu asei ding. Hia sopite ho, vantil natoh hi kichehsel in, tua hi vantil khat in nang na umpi ahin, kei umpi ahin. Amitheng te hi. Hichu khatvei teng le tua record abol hin khatvei teng le van gam a eipui tau ding ahi. Amen. Chuchu nasatah a tunia hi guhthim a hin peh ding ahin, mi lah a peh teng jongle ka vantil in eivengin ei record jing e ti kihaimil lou ding. Aban le, Satan lhepna ito a, gaophalou lhepna ito teng le, vantil hi eikithopi dia mansa ahi ti chu haimil lou ding ahi. Kipa me, thupi lheh jing e tua nahin sei chu. Sopite ho, na sopi, na unau, ahilou ahile na cha, na nao, naosen, ana mollemsa ho aum ahile, Pakai Christa hung ni teng le vantil ten ahin dopdoh ding u. Tho kit ni teng le chu hung tho ding u. Anu apa anga ahin puilut ding. Anu apa anga ahin pehlut ding ahi. Hiche ni teng le chun nang jong na um teina dingin, tuni hin athah beh in Pakai Christa ahung kitna ding thu isei toh kilhon ahi. Lungthim a Christa ngailutna a ipenthah diuvin kahin tem kit e. Hijeh a chu Titus bung 2 chang 13 na chun hitin asei e. Chule kinepna thanop umtah toh Pathen loupi chungnung le eihuhhing uva Jesu Christa loupina hung kilah dinga chu kat jinga i um dingu ahi. Tunia hi i kinepnau loupi tah hiche hi i fel dingu hi Satan pa in adoi atup len pen khat ahi. Amen. Hijeh a chu tunia hi phat hung kilah a Bible in ipi ti sei em ti hi Bible dungjuia Christa ahungna ding adol tah le adih tah pa, i tahsan pa chu, i hetna pa chu i nei teng le i kigot ding dan jong kithem ding ahi. Hijeh chun hiche video hi achaina chan hin ve ding kahin tem kit e. Pakai Christa hung teng le loupina jouse toh hung ding ahi ti na. Ahile avah loupi chun mi chonphalou ho chunga chu ipi alo ding ham? Aban teng le mi chonpha ho chunga chu ipi ti ding ham ti pa hi Bible a kona nahin seipeh kit diuvin kahin tem e. Hiche hi thudoh poimo um tah ahin. Ipi bol ham ti teng le, Pakai Christa hung phat le chun, leiset a hi mi jouse hi thi chai lou lai ding chu na. Tulai hi news ho i vet teng le, ei la chu, ipi ham, planet khat in, ahilou le songtum khat in leiset ahin khet ding ti ho na. Leiset kichai ding ti ho na. Ahilou le coronavirus ham ipi ham khat a leiset, sopite ho, leiset kimoh chai lou ding. Pakai Christa ahung, leiset mi jouse hi thi ta le, ahung phat le boi ding ta chu le na. Hia chu leiset hi Pakai Christa hung tah a kichai lou ding ahi, mi jouse kithi gam lou ding ahi na. Ahile chulai hi ding khat chu ipi ham ti ahung teng le hin group ni um ding ahi ti chu Bible in. Group ni na. Mi chonse group khat, sahem melchihna nei. Alangkhat a mi chonpha group khat, Pathen melchihna nei. Ana um ding. Group ni ana um chet ding leiset a hi. Ahile, ahitah hung phat le chun, migilou ho chu ipi ti ding ham na, migilou group ho chu ipi ti ding ham, Bible in eiseipeh in. Thessalonica thot nina bung 1 chang 7 chang 8 a hitin asei in. Chule nangho suhgenthei a um ho chu, Pakai Jesu athahat loupina vantil chengse toh, vana kona ahung kilah teng, keiho toh thakhatna i choldo khom dingu ahi. Chang 8 na chun hitin asei in, Pathen helou ho le i Pakai Jesu Christa thupha joplou chengse chunga meikong diu jeju a phu alah ding ahi. Chulai hin kichehsel tah in, Pakai Christa ahung kilah teng le avantil te toh ahung teng le hin, ipi toh hung ding ham ti teng le hin, meikong diu jeju a phu alah ding ahi ti chu. Hiche hi secret rapture kiti hon khatvei jong asim kha lou ahi. Ibolin, a doctrine chu Bible toh kitoh lou ahi a, asim thei lou chu. Bible in kicheh tah a hung phat le meikong toh hung ding ahi ti sopite ho. Chulai a Second Thessalonica bung 2 chang 8 na vet teng le. Chule, hiche teng chule, dan suse a chu hung kiphongdoh ding ahi. Ahinla Pakai kama kon lhagao chun ahal vam a, chule ama hung kilah a chu asuhmang ding ahi. Na. Pakai Jesu Christa ahung teng le hin, vantil te toh hung ding, ling kihot ding, mu thei a hung ding, loupi tah a hung ding, atin, hiche bana jong chu ipi ham ti teng le, meikong toh hung ding ahi, ti pa hi mil lou hel diu ahi. Meikong toh hung ding, Bible pumpi vet teng le, Pathen kilahna jouse a hi, atamjo thupi tah a kilahna hi, meikong jeng ahi. Pathen in thil kidang, thil thupi bol ding tah le, meikong jeng ahi. Hia chu ama ani ve hung teng a jong le hin, meikong chu thupi tah a kong ding, a kon nan chu jim lou ding. Vah jeng ding, mei chu nasatah a kong ding. Ahile hiche phat le chun hiche meikong chun, ahung na meikong chun, migilou ana hing nalai jouse chu, aboncha keiya, akah lih ding. Ahung na meikong in, dan sese pa chu akah lih ding, migilou jouse jong chu, Pakai Christa vanlai gija loupi tah ahung mu teng, amu jou teng le chun, kicha tah a um diu, ama chu meikong in abona akah lih ding. Ahile tua, migilou ho, ana hing nalai ho, athi ta ahile, ahile langkhat na mi group ni um ding tiuvin, ahile mipha ho le michonpha ho ipi ti ding tam na. Bible in, kichehsel eihil u nahi sopite ho. Tua mi ahing nalai ho ti ding ham ti teng le, 1 Corinth bung 15 chang 52 in hitin aseiyin. Ahinla, sumkon gin nunung pen a chu, hai khat sunga, mitphet kah louva, ibonchauva, ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding chule, athi ho chu monmang thei louva, kikaithou a um ding chule, eiho ikikhel dingu ahi. 53 na chu, ijeh inem itile, hiche monmang theilou hin, monmang theilou chu akivon a, thithei hin, thitheilouna chu akivon ding ahi. Amen. Chulai a hi, kicheh tah a Bible eiseipeh chu ipi ham ti teng le, mi Christa ani thisa ho, mitheng ho chu lhan a kon a hung thoudoh dingu. Chujou teng le chun, eiho ana hing nalai chengse hi, mitphet kah louva, ivou kikhel ding ahi ti chu. Van vo a na. Van vo a kikhel ding ahi ti chu. Mitphet kah lou chu sopite ho. Second, millisecond jong hilou, second khat sanga lhom jo nalai ahi na. Hiche kah nunga kikhel ding ahi ti chu. Ahung thoudoh ho toh, michonpha ho toh, ahing nalai michonpha ho chu thakhat lou tah a, amani chu lah touva um ding ahi tin Bible in kicheh tah in ahil uve. Hiche aloupi lheh jeng ahi. Philippi bung 3 chang 20, 21 in. Ijeh inem itile, eiho van mite ihiuve. Christa hung ni teng le chun. Van tua van mite ihiuve, i van mi hinau pa chu um theilou ahi na. Leiset a um hina lai ahi jeh uva chu. Ahivang Christa hung teng le chun iti ham, i van mi hina pau chu hung kilang ding ahitai. Chule chua kona chu huhhinga i Pakaiyu Jesu Christa chu ahung ding kinem a ngah jing ahiuve. Bible in second coming ngah jing ahiuve tiuvin ahile. Chang 20 ni chun hitin aseiyin ahi. Aman athilbol theina a ijakai athua anunsah thei ahi. Hiche dungjuiya chu eiho tahsa manmo hi akhel a, ama tahsa loupi tah lima chu aumsah ding ahi. Sopite ho. Khatvei teng le Christa tahsa loupi tah lima chu aman eisem diu ahi ti hi Bible in kinepna eipeh u ahin, tuni a hi, hiche thu ho ijah u hi Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Ajeh chu kinepna nasatah a nang le kei eipeh ahin, thutah tah i um a le Christa hung ni teng le ivou tua ahoilou pa kikhel ding ahi ti chu. 1 Thessalonica bung 4 chang 17 a asei chen lheh jeng in na. Mitheng ho chungchang hi. Chujoule, eiho ahing nalai amaho chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltou a i umkhom dingu ahi. Chule, chutia chu a imatih chana Pakai toh i umkhom jing dingu ahi. Amen. Sopite ho loupi dan. Chulai Bible kicheh sel in, mi ana thisa ho chu hung thoudoh diu lhan a kona. Michonpha ho chu. Michonpha ho chu. Aban teng le eiho ana hing nalai sese chu. Thakhat tah ti chu. Na, thakhat tah a, vanlaijol a, vantil hon eipui tou a, toltou a i um diu ahi ti chu. Ajeh chu Pakai Christa in akenga leiset ahin chot lou ahin. Vanlai gijol a i ning nga diu ahin, ichan gei ham khat a sanga ahi na. Hichea eiho toltou a i um diu, Christa toh chun chulai a chu i kimuto khom diu ahi. Tin Bible kicheh sel in eiseipeh uvin ahi. Amen. Aloupi lheh jing e, Pakai toh vanlaijol a kilamto ding ihiuve, atin ahi. Kipa um lheh jing e, thudoh ho Bible a kona jangkei ding hin donbut jeh uvin kipa thu kahin sei e. Amen. Pakai Christa hung kitna chungchang thu Bible a konin thudoh le donbut ho hoitah tah hin ngai uvin. Tua hi i vetna hile Bible a i mu chu ipi ham tile, Jesu Christa hung kitna hi Christian te dinga, tahsan chate dinga kinepna len pen le chungnung pen ahi ti hi i mu thei uvin hi Bible a konin. Hijeh chun Satan pa in jong hiche hi ahetna, tahsan chate hon akinepna pen u hi suhthon ding, Pakai Pathen plan, ahilouleh mihemte huhhinga i um theina ding uva tohgon anei ho jouse hi suh flop ding, fail sah ding ti hi atup jing ahin. Hijeh chun Jesu Christa ahung kit tengle, ahung masatna, amite kiging louva aum banga chu, ahung kitna jong hi, amite hi itile kiging louvin aum dem ti hi, na atoh ahi. Hichu Pakai Christan ahet jeh in, warning, gihsalna, hilchahna, ada bol basan ahi. Hiche chu, hoiya imu thei uvem itile, Matthew bung 24, chang 5 na chun hitin asei in ahi. Ijeh inem itile, mi tamtah keima mina hung untin, keima Christa kahi, tiuvin tin, mi tamtah alhep lhah dingu ahi, atin ahi. Amasapen a hi, Christa lhem hung ding ahi. Christa lhem vannoi a tamtah um in ahi. Thingpan asei dingin Bible in, Christa lhem ahung ding pa hi, Satan pa tahtah chu Christa lhem a jong hung ding ahi ti hin, Bible chu athu ikhol a le hiti chun asei in ahi. Aban kit tile Matthew bung 24, chang 24, 26 na chun hitin asei ahi. Ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem ho sohdoh untin, abana hung sohdoh ding chu ipi ham? Christa lhem bana themgao lhem. Aban tengle, mihil lhem ho hung doh ding ahi, ati kit in ahi. Melchihna loupi tahtah le mu kidang tahtah ahin vetsah dingu ahi. Ahithei le, lhenchomte tah jong lhep lhah ding ahin got ding ahi. Amavang kipa umtah chu lhenchomte hi alhep lhah lou ding ahi. Ajeh chu Bible a pansa ahiuve. Bible a vet dingu ahi. Lhenchomte jouse chu, Christa a umte jouse chun Bible hi adinpi dingu. Hijeh a chu lhep lhah vang umlou ding ahi. Amavang Satan hin lhenchomte tah jong agot ding ahi ti lhep lhah dinga chu. Hijeh a chu khang ijat ham chesa a pat na hi thuhil lhem tamtah hung lengdoh in. Thingpan asei dinga igamsung uva hung leng, igamsung uva thuhil hung lhung ho hi thuhil lhem tamtah hung lhung ahi. Hijeh a chu icheh thei u ngaiyin, Pathen thu a tunia pat na hi ikisem thah ngai ti hi kahin seinom kit e. Chutile eihon tunia hi ipi ibol ding ham? Hiche lhep lhahna nasatah tah ho a kona ikiven theina dinguva chu Isaiah bung 8 chang 20 na chun hitin asei in ahi. Danthu le hettohsahna, hiche chu ipi ham itile Pathen thu. Danthu le hettohsahna a, hiche dungjuia chu asei louva le, amaho chu vah umlou ahi, atin ahi. Hiche Pathen thu a, ima jouse hi ipatep ding, Pathen thu hi, a hi, ima jouse hi, tunia Jesu Christa hung kitna isei ho jong hi, Pathen thu toh kitohna ivet dingu, Pathen thun aseipa, adihpa, thutahpa chu ijui dingu ahi ti hi kahin tem kit in ahi. Ahile, Evangelist pu tuhin question khat hin dong kit ing kati. Themgao lhem ho, adeh a Christa lhem ahung doh tengle hin, eiho hin, hiche, itobang ham tia gavet ding hi Bible in aphal ham, ahiloule ichan geiya gavet thei ham, Bible in ipi ti ihilchah uvem ti hi Bible a kona neihin seipeh uvo. Amasapen a safeguard. I safeguard diu ahiloule, ikiselna diu ahiloule, imanchah diu. Satan pa idouna diu galmanchah chu ipi ham iti le number one a chu Bible ahi. Hiche example a imu thei chu ipi ham iti le, Solchahte bung 17 chang 11 a khun hitin asei in. Amaho chu Thessalonica miho sang chun aphajouvin, lungkipah tah in thu chu asangun, hichu hinam hilou ham ti hetna dingin niseh in Pathen lekhabu a ahol jiuve. Tunia chu ilah uva chu, mi khat in gaothu ahin mu a, adamlou ho ahin jendam a, ahiloule thil kidang ahin bol a le, eiho hin igalhailut uva igavet jing diu ahipon. Berea mite banga chu, hiche thil kidang bol ho, hiche na kidang tong ho, thilha nodoh ho chu, Bible toh kitoh nam, kitoh lou ham? Old Testament a Bible asei dan kitoh nam, New Testament a Bible asei dan kitoh nam, min thilha nodoh dan kitoh nam, tia chu hoitah a test ibol u ngai ahin. Berea mite chun hitia chu bol. Thessalonica mite vang chun amo doudal jeng in solchah Paul thusei chu. Tunia hi sopite ho, nang le kei jong tunia hi, min, chule chun, ibola, Pathen mi nahi a le, hung inlang amun a hung ven tia le. Amun a nache a jongle, Bible toh kitoh ham, kitoh lou ham ti chu nakhol ngai ahin. Imit pa hi ngense ding ahipoi. Mihem hin tulai hon, imit na imu mu hoi, mihem hin kitahsan chu. Ahivanga Bible in imit na imu, ilunga igel, emotional feeling na, ilungin, ikol a ijah ho. Thuhil ho chu. Ahiloule, ipi ham, itimul kithosah ho. Ti ho chu safeguard, choi tahsan ding ahipoi sopite ho. Tuni le mihem chu tuni le kikap thei a, jing jongle kinui thei ahin na. Ahiloule, ipi ham, ilunggel hi tunia gel jinga kikhel thei. Ahivanga, Bible a ihung tenga, Bible a ivet tenga le, Berean mite tobanga chu, ibol tenga le, atahpa chu kimandoh ding. Hiche chu Bible in hiche lai a hin hitin asei in, Matthew bung 24 chang 26 ma chun, hijeh chun mihon najah uva, ven gamthip a aume atiuva ahile, chedoh hih un. Ahilouleh ven indan sungnunga aume atiu jongle, tahsan hih un. Sopite ho, Pakai Christa ahung kon phat le hin, masang lai a chu themgao lhem kho khat na nga um a le, ahilouleh district khat na, ahilouleh gam khat a nga um a, 10 um a le, Pakai Christa hung teng le 100 hung phat ding ahi. Ajeh Satan in jong thil kidang chun nasatah a bol ding, mi lheplhah na ding tam thei chan a bol ding. Tua hi YouTube dunga hi thil a nodoh hi li le nga namu chu channel na. Ahivanga phat hung che che le, mun tina Meitei ho hoi tah tah, ahilouleh ipi ham khulanga hoi tah tah. Thil la kinodoh, thu kisei ajat ajat, tahsan jeng thei ding tamtah hung kibol nalai ding. Bible in bei ding atipoi, tam cheh cheh ding ahi ati. Hia chu, hijeh chun mihon najah uva, khula gamthip a aume tia jongle, na, ahilouleh indan sungnunga aume tia jongle, hiche ho chu gave hih uvin ati. Bible in gave hih un ati le, gavet lou ding hi jeng in na. Eihon iche uvin, igave uvin, ivet teng le Bible kichoi a ahilouleh Bible asei toh kitoh nam toh kikhol lou chu. Imit a imu pa joh chu, kitahsan a chu, itahsan pa chu, hin kila Bible a kiheng lut ahi na. Hiche phat le chun ki fail ji sopite ho. Hiche chu test kiti pa hi Bible nasim a, Bible hoitah a navet na, nachepi lou va ahile, mi 1000 tabang in thil kidang bol ta le, abon a khat khat na, nagala a, ama thusei nagala a, Bible a nan koi nagavet, nabol le, ibol chai kah chu, ana kithi man thei ahi na. Hia chu Bible asei pa joh hi phatah a vetna, phatah a jui ding ahi, ti chu eikimusoh in ahi. Ahile, kipa um lheh jeng e. Bible a chu Matthew bung 24 chang 33 na hung chu, hiche Pakai Christa hung nading melchihna ho asei in na. Hiche melchihna ho chu ahung lhung teng le, anai e ti nahet ding u ahin, amavang, aphat le anidan chu koiman ahepoi ti hi, kicheh tah in Bible in eiseipeh uve ne. Hiche chu nahin seitan kipa um lheh jeng in, tunia hi koi hihen lang, mimal hihen lang, houbung hihen lang koi jongle, Pakai Christa hung nading phat nidan hin sut um a le, natahsan lou ding tina ahi. Ahile sopite ho, hiche Pakai Christa hung kit nading lou, ni loupi tah a dinga hi eihon ipi bol ding ham tunia hi. Bible in hitin ahil uve, Matthew bung 24, chang 44 na chun, hijeh chun nangho phasa demin umin, be ready, kigingsa demin, phasa demin umun. Ijeh inem itile, nagel lou pettah uleh mihem chapa chu hung ding ahi. Ipi jeh a igel lou pettah a hung ding ham? Tunia hi asei ho, Pathen thu a kisei ho, aman ana sei masa ho, melchihna apeh ho, Pathen thu a umte ho, inahsah louva, thil kidang ho ahilouleh, polam thil ho, vannoi thil ho a imanthah uva ahile, kigingsa dema umlou diu tina ahi. Hijeh a chu Pathen thu a hi ikitulut uva, asei ho, asei masa ho a kona hi ikihil uva, hiche ho chu ijui uva, inun uva ahile, athu in uva na, inun uva ahile, kiguse dema um thei ding ahi. Hijeh a chu Pakai Christan, phasa demin umun, kiguse demin umun, atina ahi. Revelation bung 22, chang 12 na a jong chun, hitin asei in ahi. Veuvin keima kahung vah ding ahi. Chule athilbol achonna dungjui cheh a, lethuhna kapeh ding, tohman kakoma gotsan aume, atina ahi. Tuhin evangelist pa koma thudoh khat ga nei kit natin, Pakai Christa hung kit teng le, michonse ho le michonpha ho hin, Jesu Christa hung nading chu ipi ti a lamto diu, ipi asei diu vem ti hi Bible a imu thei u, neihin seipeh diuvin kahin tem kit e. Henge, ijou lang in sei tauvin na. Michonpha ho chu lahtah a um ding, atin tile, michonse ho chu, migil ho chu genthei thoh ding tin nasei tau hijongle, chulai ahung pettah a thuchang sei ding ho na. Neokhat Bible in aseina pa ga sei khom atin, Thuphon bung 6 chang 15 pat a 17 chun hitin asei in. Chule leiset leng ho, milen ho, sepai lamkai, pipui ho, chule mihao ho, chule ahatte ho, chule soh ho chengse le soh hilou ongthol chengse, kokhuh sung le molsang sunga songpi ho a chun akisel un. Chule molsang ho le songpi ho jah a chun, kachung uva hung lhun leng laltouna a toupa maikoh a kon le kelngoi nou lunghanna a konin neisel un. Ajeh chu alunghan nikho chungnung chu ahung lhung tai, koiham ading thei ding atiuvin ahi. Sopite ho, mihausa, mivai, mijong, migenthei, vangam kailou ding ho hi hao le vai in Bible akhen poi na. Ama phat apeh sunga chonsetna kisihna nei a Christa sanna ding ana don lou. Na, ama Pathen thu, Bible thu hetna dinga akolna helou ho chun, mihao hita ta, mivai hita ta, amaho chu akisel tauve ti chu. Ajeh chu ahung a chu gim a, gim nei jing jo lai in asei tabang uva chun. Hiche phat le chun, alunghanna nikho ahung lhung tan, koiham ading jou ding tin akap tauve ti chu. Hiche da um tah thucheng hi ding ahi sopite ho. Ahile, alangkhat langa, mipha ho chun ahung pet tah chu ipi thucheng asei diu ham ti teng le, hitia hin. Isaiah bung 25 chang 9 na hin hitin asei in ahi. Chule hiche nikho, chule hitia kisei ding ahi. Veuvin hiche hi i Pathen u ahin, i ngah u, eihuhhing ding uva ama hi ahi. Hiche hi ahin, hiche hi eihon ina ngah jing u Pakai chu ahi. Ami huhhingna a, eiho i kipah uva, i thanop diu ahi, ahitai. Na, Pakai Christa, migilou ho kap le mao va, song ho koma song nei sel in, lei ho koma lei nei sel in ta dam lai tah chu. Mipha ho vang chun, O Pakai, tia na, kipah thanom tah a lem diu. Ina ngah jing u Pakai Pathen u chu ahi, eihuhhing ding uva ama hi ahi tia, i kichop uva i lam uva, i sei diu ahi. Ahile, chulai hin thusim neocha khat gasei ing katin, na gasei ing katin. Nikhat hi gammang lah hin, atin, gammang lah hin, humpi hung kitom tai ti chu. Hung kithing in ahile, gansa dang jouse chu athip chat uvin ajam jing uve ti chu. Ajam jing tauve tin. Ahivangin, hitia humpi kitom lai tah, kisen lai tah chun, anou ho hi na. Anou ho hi api kisenna lang, api ogin lang chu ahin del uve ti chu. Chun ipi vetsah ham tile sopi, Pakai Christa hung ni teng le, migilou, mi engse, Christa kisan lou, ama thupeh jui lou. Hiche ho chun, kicha tija a Christa koma chu jam mang go diu ahin, ahivanga, ama tahsan a Christa toh ana hingkhom, thudih ana chepi ho chu iti ding ham tile, kipah tah a Christa chu alem a alamto diu ahi ti chu Bible hin kicheh tah in eiseipeh u ahi. Ahile chulai kasei nom khat chu ipi ham ti teng le, ahile, migilou, tua isei ho chu ipi ham tile, migilou. Migilou ahing nalai ho asei, ahile, migilou athisa ho chu ipi ti ding ham nati maithei ahin. Hiche migilou thisa ho chungchang thu hi, abana class a ihin nei teng uva le, millennium sunga ho ihin kihoulim diu ahin. Chehsel a, eiho lai a iga het diu uva poimo chu ipi ham ti teng le, migilou semtil a pat a migilou jouse chu lhan a kona atho, Pakai Christa ani vei hung kum teng le tho lou ding ahi. Amaho thona ding chu, ihin sei diu ahin na. Bible in thokitna ni aume atin, hiche ho chu akhatna pa tua isei u ahin, khatna pa chu kum 1000 jou a um ding, chu chu aban class a ihin sei diu ahitan, migilou khatcha tho lou ding. Koi ham atho ding tile, mitheng ho bou hung tho ding ahi, ti jong chu neokhat kaga sei be hin tin, kipah e. Kipa um lheh jeng e. Hiche lai sei, nahin seina chun, Bible chang chu hoi mama in, Pakai Christa hung ni teng le hin, sohcha le sohcha lou ding ho hi ivetna hile, milen milal akhen pon, soh le soh lou jong akhen pon, ahao avai jong akhen pon, leng le milham jong akhen pon na. Koima dat khat anei poi ti hi Bible in eimusah uvin na. Hijeh chun tunia hi eihon ibol diu chu ipi ham sopite ho. Pakai ahung ni teng le, o, inga jing u, Pakai ahung tai tia kigosi ding ma im diu chu ibol diu thupi pen ahi na. Ahile tunia hi ipi jeh a Pakai Christa hung ding ham? Ipi jeh pen a hi avel a hung kit ding ham? Hoitah a ingaito le chun, tahsan chate a dinga kinepna len pen ahi ti isei tauve. Pakai Christa chu amasa a chun ahung a chun naosen hung peng hen lang, hung thi hen lang, thokit hen lang, vangam a che hen lang, tuhin hung kit da tale eiho dinga chu itahsan jouse, leiset a i umlo ima jouse hi panna bei hiding ahi. Amavang Pakai Christa in hiche ho chu ahesoh kei jin, ahung kit ding le John bung 14 chang 10 na a chun, keima kahung kit ding ahi, kahung kit ding le keima a dinga, myself a dinga, nangho kahung kipui ding, kahung kilah ding nahi. Hiche kampau chu ipi ham tile, pasal in aji aga kipui banga, Pakai Christa houbung dinga moulang chu hunga ama a dinga ahung kipui ding. Ama umna a chu, ama chenna a chu, amounu jong chu akipui ding, achenkhompi ding ahi, ti hi Pakai Christa kamchang tah a asei ahi. Hijeh chun eiho dinga kinepna le thanop um pen ahi e. Achate ho, atahsan chate ho, van in noma che dinga kigosa dema um ho sese apuito na ding nikho chu. Hiche lai muna chu kana na, lhitlonna, lunggimna, gentheina, lungkena, lungnop louna, natna satna, ima chonsetnin abol thei jouse um talou ding, amavang kipana, chamna, lungmonna, kipana seijou lou, kipa thanopna, lhingset, damna, hiche lai muna chu chonphatna le huhhingna muna chu ilhun diu ahi.